Hola gente de YouTube, hoy hacemos un nuevo video para el canal. Hoy vamos a subir la tercera parte de Slime Rancher y vamos a seguir en donde nos quedamos. Sinceramente no me acuerdo muy bien dónde nos quedamos, ya que hace unos meses creo, casi un año, me parece. No sé, no vi hace cuánto. Subí el anterior video, así que vamos a ver hasta dónde nos quedamos. Si ven que está temblando mucho los pies, porque literal estoy sosteniendo el teléfono con las rodillas. Es complicado. Así que esperemos. Voy a pausarlo. Voy a hacer un corte. Bueno gente, acá sería donde nos quedamos. Dejando este line solamente solo. Porque está feo. Y estos dos también. Me acabo de dar cuenta que. Ahora me acabo de dar cuenta que tienen la misma especie de atigrado, pero con la de rosa y roca. Ya que bueno, acuérdense que les acabo de decir que no entró hace unos meses, casi un año, al juego. Así que si me verían muy, ¿cómo se dice? Muy inactivo en el canal, es porque es por los estudios del colegio, el secundario y todo eso. Sí, por eso. Bueno, lo que vamos a hacer ahora es darle a una familia a este, pobrecito, miren, está solo, está triste. Ni Italian, un familiar. Así que vamos a buscarle algún familiar lejano, o mejor dicho, crear un familiar. Y no de otra manera. Crear un familiar con un slime, me refiero. Agarrar un slime atigrado. No, no, perdón. Agarrar un slime rosa y darle un explore atigrado. No lo piense de otra manera. El gordo ahí ya estaba muerto, creo. Los rocas no hace falta. No, el pollo. El pollo. Por si acaso me llevo un plort para poder sacar, mira. Justo lo han tirado. Comete el rosa, no te comas el de piedra. Ay, buena. ¿Dónde está el otro? No me jodas que atravesó la pared. Bueno, yo otro. Me voy a llevar todos los pollitos. Ahí está. Ahora me lo llevo. Y rápido. Hay que volver a la casa para darle un familiar al otro y que puedan darme más dineros, sucio dineros. Voy a hacer iba a hacer un corte, pero me di cuenta que ya estamos literalmente a nada de llegar. Así que vamos rápido. Está guachunco acá. Anda con tu familiar. No lo conoces, no me importa. Van a ser familiares ahora. Toma. Te dejo ahí. A ver, ¿quién es? Víctor Umbris. ¿Alguna vez has visto un tigre daño? No. Por supuesto que no. Solo se pueden oír. Me disculpo, era una broma. Chicos, he encontrado un comedia. Oh, por Dios. Hay casi olvidé dejar los pollitos. Bueno, podemos hacer ahora. Podemos hacer ahora, la pregunta del millón. Vamos a ir a explorar. Voy a hacer un cortecito ahora para ver si encuentro algo, ¿cómo se llama? Algo, 50 veces decía algo. ¿Cómo se llama? Ay, me olvidé cómo se decía. Interesante. Bueno, acabo de salvar a un rogallo y una gallina de ser devorados. ¿Se acuerdan de de gordo atigrado de los anteriores dos videos? ¿Y se acuerdan que en el primer video lo habíamos encontrado y en el segundo puse que nunca lo había encontrado? Me olvidé y bueno. Y me olvidé que no, ya lo había encontrado en el primer video, así que
Perdón por eso. Vamos a darle esto. No sé ni para qué digo que lo salvé si se lo voy a dar de ofrenda. Al poderoso Dios gato triado. Acá hay un caminito para caminar. A ver, eso. A ver. Eso. No, no. No mames. Mames. Me olvidé que no tenía Energy para el jetpack. A ver, vamos a ver qué quieren. ¿Don Comedia o la vieja de la esquina? Don Comedia o la vieja de la esquina. A ver. Don Comedia, a ver. ¿Qué dije? Los Slash Run son una evolución natural o es el resultado de estar expuestos a sustancias externas. Ok. Ok. ¿Los conseguí o tengo algo? Ok, aparece acá y dice que los tengo y creo que estaban en la isla esta. A ver si me puedo bajar. Estoy confundiendo. Voy a hacer un corte para ver si para ir al lugar más rápido y que ustedes no se coman media 30 segundos, un minuto de caminata hasta allá, así que ya vengo. Sí, chicos, la memoria no me falló, era acá donde estaban los slimes y atrás me estaban siguiendo unos slimes enojadosos, porque no tienen comida. Qué mierda, ¿para qué fui ahí? ¿Para qué fui ahí? ¿Para qué fui ahí? Ok, ¿qué quería? ¿Qué quería el otro? Quería, se me acuerdo de Slime Rat y Boom, pero ¿cuántos? Bueno, voy a agarrar 10 de cada uno, por si acaso. Y quería uno más. Una hojita. Oca a boca. Una fruta. ¡No! No, ay Dios, pensé que había un cosito. Cómete esto. A ver. Un pollito. Mira, pollito. ¿Qué era vos? Necesito un slime. Boom. Pero me acabo de dar cuenta que los únicos dos que había ya se convirtieron en slime boom rosa. Y no cambia mucho, sinceramente. No cambia mucho lo que a esperar nuevos. Esto, página del tesoro. Ni idea de qué es. Ni idea de qué es, pero bueno. Después veremos qué es. Estos Sprout Roca los puedo vender. Me llevo estos pollitos. Y voy a hacer. Ya vengo. Estoy investigando para poder encontrar Slime Booms y los Rat. Y me apareció este gordo. No me acuerdo si ya lo habíamos visto en otro video. Me parece que no. Que, hola, ¿cómo estás? Bueno, vámonos. Acá está. Si me acuerdo bien, esto era para el mapa, si me acuerdo. Sí, era para el mapa. Bueno, voy a hacer de vuelta el corte para poder buscarlos. Y si pasa algo más, les aviso. Bueno, al final logré conseguir 7 boom porque 10 ya me da bastante flojera. Me da ya paja conseguir los otros. Y acá había un camino que tampoco me acuerdo si lo habíamos encontrado antes. Sinceramente no me acuerdo nada de los anteriores videos, así que ni idea si lo habíamos encontrado antes. Pero acá hay Slime Rat. Tiene la misma. Bueno, sí. Slime Rat. ¿De qué dice? Ese resplandor es tan adorable que te puede enfermar. ¿En serio? No lo sabía, me estaba muriendo. Wow, nunca me hubiera esperado de un slime radiactivo. Wow, demasiado radiactivo. Bueno, voy a hacer otro corte más para poder ya encontrar por lo menos una cantidad
mínima, que no hay muchos al parecer acá. Así que, bueno, nos vemos en un rato. Ok, ya encontré un lugar donde creo donde puedo encontrar más cantidad de Slime Rat y cosas. Y cuando estaba yendo por acá, había unos slimes malos, hambrientos, que me empezaron a pegar y se acuerdan que yo tenía uno antes. Bueno, ese que estaba ahí lo tiré al vacío. Y le hicieron tirar algo de comida y después me di cuenta que no tenía comida. Y otra cosa que me di cuenta que con el agua se le puede sacar la radiación. O sea, miren, a ver. ¿Sabes? Seguramente algunos ya lo sabrán, pero bueno. Se le saca la radiación y no me hace nada. Pero espera, ¿se le contagia el otro? Ven que ahora tengo radiación, todo eso por que es radiactivo. Y se le sale cuando... A mí no se me sale cuando me tiro agua, pero bueno. Se le sale la radiación cuando le tiran agua. Al parecer es otaku, porque no se baña. Y el agua le daña. So, bueno, voy a conseguir uno más. Quiero que ustedes me ayuden a conseguir el último. A ver qué pareció al otro. La vaina del tesoro está cerrada. Sí, es igual al otro. Donde que azulado. Qué mal que yo no estoy azulado. Chale. Pero ustedes ahora me van a acompañar para buscar al último slime radiactivo. Aunque es un poquito difícil encontrarlos ahora. Los anteriores 4 fueron fáciles. A ver, vamos por acá para ver qué hay. Qué lindo. Hay un caminito. Miren acá hay casi me meto al portal. Mal. Y casi me vuelvo. Y no quiero... mira que hay otra vaina. Otra vaina. Caminito por acá. Algo por acá. ¿Se imaginan que alguien me empuje? Es imposible porque soy el único jugador en esta partida. Y encima puedo decidir crearle partida. Ya que... reviso de abajo. Ya que... bueno, es un juego de un solo jugador. Así que no sé si podré declararle una partida. A ver, lo había visto en la otra isla. Estaba esa puerta cerrada. A ver, aquí miércoles. No hay nada. ¿Es una caja? Ahí flashé una caja. No sé por qué, pero flashé una caja. Chale, no puedo. Bueno, voy a hacer otro corte para encontrar el último rat y voy a sacar el corte cuando ya lo encuentre y lo vemos entre todos, aunque ya habrán visto los anteriores 4 o 28 que aparecieron ahí, que eran grandes. Así que, bye. Wow, chicos, un slime rat que obviamente yo no tiré para no tardar como 30 años en encontrar otro. Wow, wow. Listo, ya tenemos los 5, sí, sí. Obviamente, obviamente. Bueno, gente, acá termino el video. El video es larguito, así que si quieren tener un rato, mírenlo. Y espero que les guste el video. Denle like, suscríbanse y dejen un comentario. Bye bye.